Eestit külastades andis peasekretär Mihhail Gorbatšov 1987. aasta veebruaris 2 korral mõista, et Eesti ei peaks olema endast liiga heal arvamusel. Niisugused mõtted ütles ta välja kohtumisel vabariigi partei aktiiviga. Esimese kriitikanoole lennutas peasekretär nende pihta, kes ei suhtunud Kremli perestroika poliitikasse vajaliku aukartusega. Вы, дорогие товарищи, на уровне Центрального комитета Компартии Республики или на уровне горкомов, райком партии пришли к такому выводу, что, собственно, должна переставиться страна, а для вас это в значительной мере пройденный этап, я думаю, что это было бы большим заблуждением. Большим заблуждением, если не сказать больше, ошибкой. Teise kriitikanoolega ründas Mihhail Gorbatšov Eesti suhteliselt kõrget elustandardit. Поставки, вклад Эстонии оценивается где-то, другим республикам оценивается где-то в сумме 2,5 миллиарда рублей в год. Это внушительные цифры. Но это, так сказать, одна сторона вопроса, одна сторона этой диалектической и всепроникающей связи. А другая состоит в том, что Эстония получает из общесоюзных ресурсов на сумму порядка 3 миллиардов рублей. Ilmselt soovis Kreml nende arvudega näidata, et hea elu Eestis pole midagi muud kui Nõukogude Liitu kuulumise otsene tulemus. Veelgi otsesemalt ütles peasekretär selle mõtte välja Eesti visiidi ajal toimunud kohtumisel rahvaga. Люди у нас к социализму, они другого строя не знают. Кто-то, может, старшего поколения там еще в старой Эстонии пожил, может. Но ему, может, даже лучше сравнить, что было и что стало. Поэтому природные ресурсы в стране огромные. Потенциал технический, научный большой. Но его надо все привести в действие, модернизировать, двинуть все. Вот это все надо, все будет. Но приглашаю в большой работе. Большой работе. Не боимся работать. Eesti rahva absoluutne enamus sedasorti suurt tööd enam teha ei tahtnud. Nõukogude Liidus olemise aastakümned olid tõestanud, et ühe hiiglasliku supipoti serval vähe maitsvamat ja isuäratavamat leent keeta pole võimalik. Impeeriumist eraldumine polnud aga 1987. aastal veel reaalne. Moskvast vaadatuna oli niisugune võimalus täielikult välistatud. Mõeldes Kremli poliitikutele ütles kunagine valitsusjuht Indrek Toome. Nemad ikkagi nägid Eesti maad Eesti NSV-na Nõukogude Liidu koosseisus ja ei olnud tekkinud neil vist hetkegi kahtlust, et lihtsalt see on võimatu, et Eesti uuesti iseseisvu. Ja selles mõttes nad vaatasidki nendele inimestele, kes rääkisid mingisugusest, kus öelda siis, teise supi keetmisest suures ühises pajas kui idiootidele, et see on tõesti võimatu. Ja tõepoolest on võimatu ühest pajas keeta mitut suppi ühe korraga. Aga selleks tulebki siis niimoodi teha oma pada. Oma paja tegemine läkski lahti siis, kui Gorbatšovi Eesti visiidi ajal oli kõlanud süüdistus. Eesti elab teiste liiduvabariikide arvel. See mõtteavaldus oli väliseks tõukeks, mis pani majandusteadlasi ja ajakirjanike tegelike asjaolude üle järele mõtlema. Nende mõtistluste tulemusena ilmus 27. septembril 1989 ajalehes edasi artikkel, mis sai tuntuks 4 mehe ettepanekuna. Ettepaneku põhiideeks oli Eesti üleviimine täielikule isemajandamisele. Tegemist oli riskantse avaldusega. Sellest võis välja lugeda soovi Nõukogude Liidust eralduda. 1987 oli aga kindlasti veel see aeg, mil Moskvas nähti Nõukogude Liidu tulevikku ühtse ja sõjaliselt võimsa superriigina. Kremli silmis oli inimeste maailm endiselt mustvalge malelaud, kus käib halastamatu lahing ahne ja kurja kapitalismi ning rahu ja töörahva õnne nimel võitleva sotsialismi vahel. В общем, они, знаете, все-таки рвутся, чтобы через космос добиться военного превосходства. Им кажется, что мы остаем с вычислительной техникой и с технологией материалов. И они думают, что они смогут изобрести экзотические такие виды оружия, которые
могут дать им преимущество. Вся послевоенная история, если вы возьмете, все они хотели получить преимущество. Бомбу изобрели и пустили ее в ход, чтобы припугнуть Советский Союз. Пришлось нам иметь. Потом ракеты, пришлось и нам это сделать. Потом разделяющиеся головки, пришлось и нам это сделать. Потом третье, четвертое, на атомные лодки, пришлось и нам это сделать. Я сейчас посекретничаю с вами, в смысле не все скажу, а скажу только так. Вы можете быть спокойны, что касается обороны. Это во-первых. Во-вторых, если мы будем бездействовать, то капиталисты заинтересованы, особенно военно-промышленный комплекс, чтобы гонку продолжать. Поэтому наша задача сорвать эти планы. И поэтому мы пытаемся активно вести внешнюю политику. Ettepanek minna Eestis üle täielikule isemäendamisele oli arvatavasti maksimaalne meie tolle aja võimaluste piirimail toimuv mõtlemine. Sellegipoolest tundus isemäändava Eesti idee paljudele vabariigi tippjuhtidele arusaamatu ja ohtlik mäng tulega. Pakutakse välja Eesti NSV isolatsiooniliidu koosseisus. Uste avamist sisuliselt väliskapitalile. Kahtlasi majanduskogemusi Hiinast ja Ungarist. Ma usun, et need peaks olema tänaseks päevaks üldsusele teada, milliste raskustega praegu rabeleb Ungari majanduse valdkonnas. Teiseks, ka rajoonide linnade majanduse teatavat isolatsiooni, nimetuse all iseseisvumist, enesevarustamist vabariigi lõikes, tootmis üleviimist kohalikele ressurssidele ja nii edasi. Ma usun, et autorid ei pakkudes välja ideed, ei prognoosinud tulevikku ja neid hinnanguid. Ja kahjuks need hinnangud, mis me oleme saanud tänaseks päevaks, räägivad nende ideede vigasusest ja isegi poliitilisest mittevastavusest, sest nad on muutunud kahjuks just meie ideoloogiliste vastaste ja lääne poliitikute manipulatsiooniaktideks, kes tänasel päeval kasutavad selleks kõik võimalikke hääli. Eestis tekkinud ideed tõstsid esiplaanile küsimuse, millele paljudes raamatutes ja rahvusvahelistel konverentsidel otsitakse vastust tänaseni. Kas Nõukogude Liit oli reformitav demokraatlikuks õigusriigiks? Mõned tolle aja tipp-poliitikud vastasid sellele küsimusele jaatavalt, sest nägid sotsialistlikus majandussüsteemis veel suurte reservide olemasolu. Kusjuures sotsialistliku majandussüsteemi võimalused sisuliselt, olen mina sügavalt veendunud, on tänaseks meie poolt veel väga ja väga suurel määral ära kasutamata ja see potentsiaal on seal peidus, mida tahakski loota, et selle uutmise käigus või perestroika käigus me saaksime, kui nii võiks öelda, jälile nendele sisemistele suurtele reservidele, mis peituvad veel sotsialistlikus majandussüsteemis tervikuna. Tundub, et valitsusjuht Bruno Saul kuulus Mihhail Gorbatšovi mõttekaaslaste hulka. Rääkis ju peasekretär sõnaohtralt sotsialistliku majandussüsteemi ammendamatutest võimalustest. Mida arvas Nõukogude Liidu reformimisest demokraatlikuks õigusriigiks Gorbatšovi üks lähemaid võitluskaaslasi, perestroika poliitika peaarhitekt. Kohtusin Aleksandr Jakovleviga Moskvas 8. aprillil 2005. Можно было ли реформировать Советский Союз таким образом, чтобы это государство существовало бы до сегодняшнего дня? Какое ваше мнение? Было это возможно или нет? Нет, такой возможности не было, объективно. И тут вопрос вовсе не в субъективных каких-то факторах, там, нерешительность там, Горбачева или какая-то особенно активная деятельность моя с точки зрения разрушения, Советского Союза. Нет. Почему так? Да потому что Советский Союз был создан искусственно. Это было искусственное образование. Ради догмата создания
равенство наций, право их на самоопределение, и вот что все нации должны иметь свою территорию, однако, как всегда, у Ленина это было и у Сталина с враньем связано. На самом-то деле они хотели создать просто империю любыми путями. И в конце концов надо вспомнить, что и Средняя Азия завоевывалась войсками, а басмачество, то есть сопротивление, аж до 1941 года продолжалось. И только вот война отечественная как бы прекратила вот этот процесс ввиду, может быть, психологически, из-за появления общего врага, что ли, так. Теперь дальше за счет оккупации, ну, скажем, за счет оккупации прибалтийских государств. Вот. Это же разве можно назвать, так сказать, правильным или естественным созданием некой добровольной великой державы? Или там на юге, там Буковина, там, ну и так далее. Вот. Все это было связано не с последующим волеизъявлением. Сначала завоевание, захват, а потом народное всеобщее волеизъявление. Это все искусственно. Just seda helgemad pead tunnetasidki. Nõukogude Liit polnud reformitav demokraatlikuks turumajandusega riigiks väga erinevate asjaolude tõttu. Tulemuseks oli see, et Eestist pärit liiduvabariigi suveräänsuse ja isemajandamise idee vastu hakati tundma suurt huvi Lätis ja Leedus, Venemaal ja Ukrainas. Need ideed näitasid väljapääsu majanduslikust ja poliitilisest ummikust, kuhu kuuendik planeedist oli kommunistide juhtimisel 1980. aastate lõpus sattunud. Need ideed tegid Eestist Nõukogude Liidus toimuvate demokraatlike ümberkorralduste liidri. Väga selgelt avaldus Eesti niisugune positsioon seoses Nõukogude Liidu rahvasaadikute kongressi tegevuse algusega mais 1989. Üks Eestist mandaadi saanud rahvaesindaja oli Tartu Ülikooli professor, sotsioloog Marju Lauristin. Meile, kes me selles osalesime, minule ka päris isiklikult, üks väga tõsine ja väga veenev demokraatia töövõime või töökindluse proovikivi. Tõepoolest see, kui sa hakkad niisuguses ebademokraatlikus keskkonnas järjekindlalt nõudama demokraatlike reeglite täitmist, kus mäletad ju leedulased alustasid esitselega, kõik hääletusele, kõik põhiseadusele, kõik, ja sa näed, kuidas see süsteem, mis oli harjunud selle seaduslikkuse täieliku eiramisega, kus seadused, kogu põhiseadus oli ainult ilus paberileht välismaalastele näitamiseks, oli täielikult võimetud. Nad kaotasid täielikult oma niisuguse nagu võime kontrollida protsessi, sest et see ei olnud sisse kirjutatud nendesse mängureeglitesse. Et minu meelest see niisugune demokraatia reeglite niisugune võiks öelda ikka väga suur jõud. See oli minu meelest üks väga tähtis asi. Ja teine oli see, et see sai jälle proovitud, et see totalitaarne süsteem laguneb, kui ta satub kokku tõelise demokraatliku jõuga. Ja teine asi oli minu meelest siiski väga suur asi see ühistöö, mis meil seal oli, sest minu meelest see kogemus, mis meil oli omavahel lätlaste ja leedulastega ja see, mis meil oli moskvalastega ja see, mis oli ka nende nagu nimetasin ukrainlast ja need, see oli siiski väga suur kogemus. Ma arvan, et meie mingi niisuguse edaspidise rahvusvahelise kas või mingi autoriteedi jaoks väga oluline, sest eestlased näitasid, et nad suudavad olla ka liidrid, ka rahvusvaheliselt liidrid. Eestis pääses ime mõjule alles pärast seda, kui 16. novembril 1988 nimetati Bruno Sauli asemel valitsusjuhiks Indrek Toome. Liiduvabariigi isemajandamise kontseptsiooni väljatöötamine andis kaks väga olulist tulemust. Esiteks, 1989. aasta novembris võeti vastu Nõukogude Liidu seadus Baltikumi isemajandamisest. Eesti saadikute poolt isemajandava liiduvabariigi idee Kremlisse toomisel olid väga olulised poliitilised tagajärjed Baltikumi, Venemaa ja hiljem ka kogu Nõukogude Liidu jaoks. Наша республика входит законодательной инициативой, предлагая включить в повестку дня съезда и принять на нем закон СССР о переходе Эстонской ССР на республиканский хозяйственный расчет
хозяйственную самостоятельность. Põhiteema on ikka see, et Nõukogude liit, mitte liit, vaid Nõukogude riik saab selle kaudu murendatud, just nimelt riik, impeerium. Ja see on asi, mis ei mahu väga paljudele saadikutele hinge. Ja kui ikkagi ükskõik, kuidas sa seda ka ei esita, et see võiks olla ju kujuneda uueks nurgakiviks uuele loodavale liidule just nimelt, mis oleks ju nagu arusaadav iseendast, siis on üsna selge, et impeeriumit murendab ta tõesti. Ja see on asi, mis ei mahu hinge ja sellepärast ühed ja samad inimesed esitavad kõikides komisjonides, komiteedes ja ka täna ülemnõukogus ühtesid ja samu vastu väiteid, vaatamata sellele, et kõik need väited on ümber lükatavad. Liiduministrite nõukogu oma seadusandlikud aktid, mis on seotud meie imele üleminekuga, kohandab kõigele. Ja taotleme veel lisaks sellele seda, et peatataks kõik seadusandlikud aktid Eesti territooriumil, mis takistavad imele üleminekut. Teiseks isemajandava liiduvabariigi kontseptsiooni oluliseks tulemuseks oli ettevalmistuste alustamine üleminekuks rublalt rahvuslikule valuutale. Sellist võimalust püüti Baltikumi isemajandamise seadusest veel vahetult enne eelnõu hääletamist välja lükata, kuid Kremlis tegutsenud Eesti saadikutel õnnestus tõrjuda needki rünnakud. Oma raha mõte sai alguse 1987 september, kui 4 meest kirjutasid üles oma mõtted isemajandavast Eestist. Ja seesama Eesti NSV valitsus, mida mina siis juhtisin 1988, 1989 ja kevad 1990, see võttis juba mais vastu selle otsuse, mida sa nimetasid, kus me toetasime isemajandava Eesti kontseptsiooni. Me juba siis rääkisime oma rahale üleminekust ja juba siis hakkasime me mõtlema, kuidas see isemajandamine oleks võimalik. Me olime puhtalt ju Nõukogude Liidu sees. Ja ma usun, et tagant järgi kui hakata mõtlema, need olid ikka hullumeelsed mõtted küll. Ma mõtlen, et sama hea rääkida 89. aasta kevadel oma rahast Eesti NSV-s kõlab vist praegu nii sama absurdsena, kui ma oleks valitsusistungil teinud ettepaneku, et läheme kogu selle valitsusega 2 nädala pärast kuule. No mulle tundus niimoodi. Aga me uskusime sellesse asjas. Me teadsime, et seda asja on vaja ajada. Eesti suveräänsusdeklaratsioon, isemajandamise seadus ja oma raha olid juba konkreetsed impeeriumist välja suunduvad sammud. Eestis tekkinud suveräänsuse ja isemajandamise ideedele sai osaks väga kaalukas roll. – 1990. aasta kevadel hakkas Vene Föderatsioon liikuma Balti vabariikide jälgedes. 12. juunil 1990 võttis Vene Föderatsiooni rahvasaadikute kongress vastu deklaratsiooni Venemaa riiklikust suveräänsusest. Чтобы Россия действительно звучала и жила так, как она жила раньше. За обновленную Россию. Eesti oli seda teinud juba novembris 1988. Seejärel olid end suveräänseks kuulutanud Leedu ja Läti. Kuid üks asi on iseseisvumise püüdlused suhteliselt väikeses Baltikumis. Sootuks midagi muud, aga hiiglasliku Venemaa katsed kommunistlikust impeeriumist eralduda. Mida kujutaks endast Nõukogude Liit, millest on lahku löönud Balti vabariigid ja suveräänne Venemaa? Moskvas algas kaksikvõimuperiood. Ühel pool oli Nõukogude Liitu reformida ja säilitada püüdev president Mihhail Gorbatšov, teisel pool aga suveräänsuse ja isemajandamise poole pürgiva Venemaa liider Boris Jeltsin. Nõukogude Liidu rahumeelne lagunemine toimus suurel määral Eestis sündinud ja Venemaa poolt üle võetud liiduvabariigi suveräänsuse ning isemajandamise ideede mõjul. Eestis ja teistes Balti riikides mõisteti hästi,
et meil on vabanemise lootused üksnes juhul, kui avaneb võimalus taastada iseseisvus rahumeelsete vahenditega. Niisuguse olukorra kujunemisel oli määrav tähtsus Poolal ja seal tekkinud solidaarsusel. 80. aasta Poola streigid ja enne seda Poola paavsti valimine olid ka minu jaoks sündmus, mis näitas, et olukord on võimalik ka rahumeelsete vahenditega muuta. Ja see andis meile kahtlemata kindlust ja lootust juurde. Ma tõlkisin vist 100 lehekülgi informatsiooni poola keelest eesti keelde tookord ja levitasin seda, kus vähegi sai, ka paavsti kõnesid. Ja ka see, et Poolas lõppes, õieti lõppenud, vaid katkestati ajutiselt see protsess solidaarsuse keelustamisega ja Jaruzelski riigipöördega, mis oli siiski pehmem variant, kui Nõukogude väed oleksid otseselt sisse tulnud. Ka see näitas, et juba Nõukogude Liidul ei ole ammendamatut jõudu nende protsesside pidurdamiseks. Aga Poola moraalne eeskuju, see, et tollesse vabaduse ja demokraatia avardumist taotlevasse liikumisse lisandus väga tugev eetiline element. See sideaine, mis võimaldas 80. aastal Poolas ühendada kõik ühiskonna jõud, kus töölised polnud enam üksi, vaid tulid appi üliõpilased ja intellektuaalid, kes seni olid jäänud kõrvale, või kui nemad mässasid, siis töölised jäid kõrvale, aga seekord tänu sellele lootusele, mida Poola paavst oli tekitanud oma esimeste külaskäikudega Poolasse, tänu sellele oli võimalik esimese sõltumatu massiorganisatsiooni moodustamine ja kui solidaarsus juba saavutas selle võidu, siis 2 kuu pärast oli seal 10 miljonit liiget. Rohkem kui Poola komparteis. Oleme eelnevates saadetes korduvalt küsinud, miks ei purustanud Nõukogude Liit Poolas tekkinud vabadusvõitlust sõjalise jõuga, nii nagu tehti seda Ungaris ja Tšehhoslovakkias. Täna vastab sellele küsimusele Nõukogude Liidu sõjaväeluure GRU endine ohvitser ja paljudega Eestis hästi tuntud raamatute autor Viktor Suvorov. Я служил в свое время в Главном разведывательном управлении. Был у нас начальник Главного разведывательного управления, генерал армии Ивашутин Петр Иванович. И он был участником и тех событий. И в 1968 году его вызвали в Политбюро и задали ему только один вопрос в 1968 году. Вот мы сейчас освободительный поход, мы идем в Чехословакию. Что будет делать армия Чехословакии? Ну, вообще вопрос убойный. Тут можно голову положить. Вот. И Петр Иванович Ивашутин, начальник ГРУ, ответил, что армия Чехословакии не будет делать ничего. Армия Чехословакии будет сидеть в казармах. И это случилось. И он пошел на повышение. То есть он остался начальником ГРУ, свою голову сохранил. Вот. А в 80-м году его вызвали в Политбюро и задали тот же самый вопрос. Один вопрос. Мы сейчас придем в Польшу с танками, вот с пушками, а что польская армия будет делать? И он ответил, польская армия будет воевать. И после этого решили что угодно. Пусть польская армия воюет против своего народа, но если мы туда войдем, то польская армия будет воевать против нас. И это будет конец. Поэтому они туда не пошли. Ka Eesti lähiminevikus leidub näiteid selle kohta, et kaitsetahe osutub teinekord tähtsamaks kui rahva kätte koondunud relvade hulk. 1987. aasta veebruaris puhkenud ja sama aasta novembris võiduga lõppenud fosforiidisõjas oli Eesti rahvas tõestanud. Hoolimata okupatsiooni aastakümnetest polnud võitlusvaim ja kaitsetahe meid maha jätnud. Samas mõistsime, et barrikaadide ja tänavalahingutega ei saavuta me midagi. Mihhail Gorbatšovi poolt välja kuulutatud perestroika poliitika, eriti Nõukogude Liidu rahvasaadikute kongressi tekkimine, pakkus parlamentaarse vabadusvõitluse arendamiseks aga enneolematult soodsaid võimalusi.
2005. aasta aprillis käisin Moskvas perestroika alguse 20. aastapäevale pühendatud rahvusvahelisel konverentsil. Venemaa Teaduste Akadeemia saalis esines huvitava ettekandega poolakast professor Gregor Kolotko. Minu küsimustele vastates esitas ta oma nägemuse perestroika poliitika tulemustest Ida-Euroopas ja Nõukogude Liidus. Перестройка дала очень много всем людям вот в бывшем Советском Союзе и Восточной Европе. И думаю, что тоже в других странах мира, потому что она открыла альтернативы. Она показала, что надо сделать, что надо разработать будущее по другими методами, чем это было раньше, в прошлых годах. Я сказал тоже во времени своего доклада здесь, как бы не было перестройки, так бы не было круглого стола, так бы история пошла по других путях. Как бы пошла, черт это знает. Я думаю, что было бы похуже, нет лучше. Так, перестройка не окончилась успехом, как перестройка, но она открыла двери для других исторических процессов, которые происходят в Эстонии, в России, в Польше, в других странах нашей части глобальной мировой экономики, что перестройка это было очень хорошее дело. Вот, к сожалению, как я сказал в начале, 20 лет запоздно. Saate algul vihjasime, et Nõukogude Liidus ajalugu teinud suveräänse ja isemajandava liiduvabariigi idee ei pääsenud kohe mõjule ka Eestis. 1988. aasta suvel sai üha selgemaks, et kavandatud muudatuste teelt tuleb kõrvaldada veel 2 olulist takistust. Tuleb vabaneda isemajandamise vastu sõdivast valitsusjuhist Bruno Saulist ja poliitiliste reformide vastu seisnud parteijuhist Karl Vainost. Palju kõneainet põhjustanud võimuvahetuse telgitagustele keskendume järgmises saates.